What's going on, guys? Rickstar here. I'm here with Bank and Ben Broughton, Nutrition Depot Singapore bodybuilding athlete. Today we are going to be looking at the question on how to lose fat. ครับวันนี้เราก็อยู่กับคุณเบนนะครับแล้วคือคุณเบนจะมาตอบคำถามนะครับที่หลายๆคนชอบถามนะครับว่าทำยังไงถึงจะลดแฟตได้นะครับลองดูครับ Ben, if I'm fat or I have a bit of a higher body fat than I want to be, what is the most effective and best way for me to lose that? Like, do I want to start doing yoga or start running or taking skinny teas or what would you recommend? I don't know if any of those ways would work. The way I do it is mainly with the diet again, with my food. I eat slightly less, but I'm really particular about what I eat when I'm trying to lose body fat. I do add in a little bit of cardio, and I personally like to take fat burners, and we'll speak more about it after this. ครับก็คุณเบนก็บอกนะครับว่าอย่างที่เคยบอกครับอาหารก็ยังสำคัญที่สุดคุณเบนจะทำการตัดอาหารที่ทานหมายถึงว่าลดปริมาณแคลอรี่ลงแค่นิดเดียวนะครับไม่ลดเยอะนะครับแล้วก็เขาจะมาเคร่งเครียดกับการทานอาหารว่าอะไรที่เขาทานเข้าไปนะครับจะกินแต่สิ่งของที่ดีๆนะครับแล้วก็จะชอบใช้เรื่องการใช้ fat burner ด้วยนะครับ So you said fat burner. So if I take a fat burner, it's like a pill that I take and then I will just burn fat. Is that how it works? I wish. My life would be easy. So it's got to be used with your diet. So you're gonna be burning fat because your diet is on point, right? You're eating what you're supposed to eat. You're not eating stuff you're not supposed to eat, and you're doing your cardio, which helps you burn calories, which in the end helps you burn fat. Now, the fat burner is what I would call a fat loss accelerator. So if you're already losing fat, it speeds it up. If you're not losing fat, it's not going to make you burn fat. I wish it did, because then I never have to diet, eat every day. Thailand's food is great, but it doesn't. So yeah, you have to put in the work. คุณเบนก็บอกนะครับว่าการที่เรากินตัว fat burner นะครับไม่ใช่อาจจะกินก็คิดว่าผอมเลยนะครับหลักๆสำหรับหลักสำคัญก็คือการทานอาหารนะครับอาหารต้องพร้อมก่อนต้องกินอาหารให้ดีก่อนนะครับอาหารเป็นตัวอย่างแรกที่ทำให้เราสามารถเบิร์นแฟตได้เร็วขึ้นแล้วตัว fat burner เนี่ยนะครับจะเป็นตัวทำให้เราสามารถกินไปปุ๊บลักษณะการเบิร์นแฟตจะดีมากขึ้นซัพพอร์ตให้เราสามารถเบิร์นแฟตได้ดีมากขึ้นหลักๆจับหลายง่ายครับอาหารสำคัญแล้วก็การคาร์ดิโอด้วยครับคาร์ดิโอยังเหมาะสมทุกอย่างก็จะดีไปหมดเลยครับ If I am wanting to do all this cardio and doing this diet, won't I lose all my muscle that I've built? Like, that's what I don't want to do when I'm losing weight, losing fat. That's a good point. You will lose your muscle if you're not eating right. So your food has to support your muscle, but your activity has to signal to the body that hey, you have too much fat, let's get rid of it. The way I like to do this is I like to, like I said, just bring my food down a little bit, but I'm bringing my activity up more, so my cardio and my training. The reason for this is that cardio and training requires muscles to be used, so the body's not going to say let's get rid of it. If you just dieted really hard and didn't really train hard, the body's going to say okay, he's not doing much, we can get rid of the muscle and the fat as well. And that's what happens to guys who do less and eat less. You actually want to just eat slightly less and do more, and that's going to help you burn a lot more fat and just no muscle or very little muscle. ครับก็คุณลิกี้ถามนะครับลักษณะการไดเอทยังไงให้เราสามารถแบบสูญเสียกล้ามเนื้อได้น้อยที่สุดก็คือหลักๆก็คืออาหารต้องดีก่อนนะครับถ้าอาหารดีตัดแคลอรี่แค่นิดเดียวนะครับร่างกายก็สามารถเก็บกล้ามเนื้อไว้ใช้เป็นพลังงานได้แล้วก็ออกกำลังกายครับออกกำลังกายให้หนักมากขึ้นเปรียบเทียบก็คือกินอาหารน้อยลงแค่นิดเดียวแต่ออกกำลังกายให้มากขึ้นเป็นเท่าหนึ่งนะครับร่างกายก็จะรู้จักการเก็บกล้ามเนื้อไว้ใช้ในการออกกำลังกายนะครับแล้วก็จะเบิร์นแฟตที่เราไม่ได้ใช้ทิ้งออกไปครับหลักการง่ายๆครับSo what about your cardio? Like, what does your cardio look like? What kind of cardio do you find the best? Do you do HIIT or do you do treadmill? What do you do? This is a very specific question to each person. I find the most important cardio is the cardio that you actually do. So it really depends on your lifestyle. I'm lucky. I kind of dictate my schedule a little bit. So if you can, fasted cardio, so no food in the morning, just straight onto whatever cardio you like, would be the best because that burns fat the fastest. The type of cardio you do in terms of treadmill, elliptical, bike, run outside, whatever,
I don't really think it makes much of a difference if you ask me. It's more of how long you do your cardio. I find you need to do cardio for a minimum of 30 minutes to start burning fat, and no longer than an hour, unless you really have a lot to lose, maybe 90 minutes, because that's when you really eat into the muscle, because your body can only burn so much fat in one cardio session. Yeah. ครับก็จะมาพูดถึงเรื่องการคาร์ดิโอนะครับคุณลิกกี้ก็ถามคุณเบนว่าการคาร์ดิโอแบบไหนที่คุณเบนชอบที่สุดคุณเบนก็ตอบว่าการคาร์ดิโอที่ลักษณะที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับมันไม่มีกฎตายตัวนะครับจะแบบไหนก็ได้ครับมันไม่อยู่ที่ว่าแบบการจักรยานหรือว่าทำให้ได้นาทีแล้วจะดีกว่าก็อยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำแบบไหนได้นานมากที่สุดนะครับแล้วก็ลักษณะเขาเรียกว่าเบื้องต้นในการทำคาร์ดิโอก็คืออย่างต่ำๆก็คือ30 นาทีนะครับยาวนานประมาณ1 ชั่วโมงไม่เกินประมาณนี้นะครับร่างกายสามารถเริ่มเบิร์นแฟตได้แล้วนะครับชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น Awesome. Well, thank you so much for that, Ben. So if you're wanting to lose fat, make sure you keep your diet on point and do some cardio. Now, here's a pro tip if you're doing your cardio. What you can do is you'll whip out your phone for 30 minutes or an hour and you can watch YouTube videos like this one. So make sure if you do like this video, click that like button, comment and subscribe. We really appreciate you watching. We hope you got some value out of it and we'll see you again. ครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมวิดีโอนี้ครับหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลดีๆจากคุณเบนนะครับที่เป็นโปรทิปนะครับแล้วก็ใครชอบติชมไงก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ